te ora 3 i te avatea Varaire i runga ia e Nuamanu, kua tāʻakaʻaka mai ʻoki te paʻirere o te Air Rarotonga e te kōpapa o Rongomatāne nō te tō mai ki runga i tōna oneone. I mua ake rā ʻoki ka tō mai ei te paʻirere, kua takapini atu ʻoki te paʻirere o Rongomatāne ia e Nuamanu nō te taime ʻopenga i tō atu ei tōna paʻirere e tōna tere tangata. I runga i te ʻenua, kua tūʻoroʻia mai te tere tangata e ʻakaʻoki mai nei i tōna kōpapa ki e Nuamanu e te kōpū tangata o Rongomatāne. E kua ʻapainaʻia atu ʻoki te kōpapa o te ariki vaʻine ki roto i te terminal nō tētaʻi pureʻanga poto, ko tei raveʻia atu ʻoki e te ʻorometua e Reverend Michael Akava. Teia e Nuamanu i te tūʻoro iā koe e tō tere tangata, tei ō mai iā koe. Kua kōraparapa te uira. Kua rurururu te pātiri. Kua topa te ua. Kua rara te matangi i te ʻakakite i tōu moenga roa. Kua pou te moana. Kua keukeu te ʻenua i te tāpapa iā koe. Auē te ʻakaaro ē. Kia taeake ka ʻakarongo mai tātou i te araara tika, tē ka kitea ki roto i te ʻEvangelia mānea o Iesu. Tēnā koa rā ē, ʻauraka e taitaiā tō kōtou ngākau, ka ʻakarongo i te Atua e ka ʻakarongo katoa mai iāku. Auē au nō te mea kāre aia i te pae iāku i teia rā. E toru ʻanga i te ui pānga māku. She was there for me. Nō te metua ʻevangelia o teia nei ʻenua, kāre aia e ʻakaaro ake. Tau ki tāna i poroki kiāku i tuku te varevaru ē, ka noʻo mai au ka tiaki iā koe. She did well. Rongomatāne. ʻAere rā. ʻAere. Mei reira, kua tere atu ʻoki te kōpū tangata e te kōpapa o te ariki vaʻine nā runga i te ara ki roto i te ʻōire. Ora mai, ora mai. Kua mātau tāua i teia ʻāua e taku tamāʻine. Kua tāpū atu ʻoki tōna tere tangata ki Teʻenui nō tētaʻi tuātau poto nō te ʻōire tangata kia ʻāravei atu iāia nō te taime ʻopenga. Ūrau! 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 Ka noʻo koe e taku ariki vaʻine ki te marae o Te Ipamataiapo. Te marae o te moko ia i Rangimataiapo. Te marae o Maunga Mataiapo. Tētaʻi vāʻi tuātau ake kiā koe e tō mātou ariki vaʻine. Teia te au tumu toa o Kurukawanui i te au o te ārai. Teia mākopi e tiaki atu nei iā koe. ʻInangaro au i te ʻakameitaki i teia matakeinanga tei ʻāriki mai i te patiʻanga mākopi mataiapo tūtara i roto nei i te ʻōire Teʻenui. Te pati, tētaʻi tuātau poto i noare i roto nei i te ʻōire Teʻenui. Nō te mea, te ʻinangaro nei te ʻōire Teʻenui, te au tangata kātoa, te au metua tāne, te au metua vaʻine, te au māpū tāne, te au māpū vaʻine, e tae ʻua atu te au tamariki rikiriki, i te tāpū poto mai tō tātou metua vaʻine, tō tātou ariki vaʻine, Eita Rongomatāne, ki roto i konei, ki roto iā rātou. I tētaʻi tuātau nō rātou. I ʻakaʻāri tō rātou ʻākainga nō te mea, teia māmā, teia ariki vaʻine, e ʻaere ana ia ki tērā ʻakakoroʻanga, ki tērā ʻakakoroʻanga, i roto nei i te ʻōire Teʻenui, i roto i te au mūtuare. Kua tuku atu i reira a Teʻenui ia Rongomatāne nā te ara. atu ʻoki te ariki vaʻine ki mua i te ngutuʻare o te kavamani ʻenua. Ara mai, ara mai, ara mai. Ara mai e tō mātou ariki vaʻine. Nā te ʻupaʻanga konitara i te ʻārikiriki atu tō tātou metua vaʻine, e tei roto i konei tō mātou ngā mema, tō tātou ngā mema pāramani, Māmā Rosie i mua nei, pērā katoa Nancy, pērā katoa Māmā GR, te Aronga Mana, pērā katoa te iwi mataiapo e te iwi ariki. Pērā katoa mātou te au metua konitara i runga nei i te ʻenua. Tei mātou ia e te māmā, e te kāpiti i te au tuātau rava rāi, i te au mataʻiti rava rāi i roto tōna oraʻanga, i roto tōna tūranga e Rongomatāne ariki i runga nei i tō tātou ʻenua. Tēnei rā, kāre aia i rotopū ʻoki ia tātou, te tuku nei tātou iāia kia ʻaere. So thank you very much e te matakeinanga, ko kōtou i ʻāriki mai i teia patiʻanga nā mātou i teia atiʻanga nei kia tāpū mai ana te metua vaʻine. E taʻi e rua minute. Kua riro atu ʻoki ē nā te ʻākonoʻanga Katorika i rave atu i te pureʻanga raʻi i te reira rā. Ko te tuātau ʻopenga rāi ʻoki teia nō te Katorika i te ʻakameitaki atu ia Rongomatāne, nō te mea, nā Rongomatāne ʻoki i ʻoake atu i te potonga ʻenua i ʻakatū ʻia ai te ʻare pureraʻa e te hall o te ʻākonoʻanga Katorika o Enuamanu. Ara mai! Ara mai! Ara mai! We are in pain. Pain of losing someone. Pain of separation. All of us, human as we are, we can feel the pain deep inside us. E ngingiti nei mātou i te pure atuʻanga kiā koe, e tō mātou Metua Atua, nō te vaerua o tō mātou metua vaʻine, ariki vaʻine, Ngā Teitei. Ko ia tei pare i ngā pare tūkētūkē i roto nei i tō tātou Basileia Kūki ʻAirani. E vaʻine toa, mā te mata katakata e te ʻakamoeʻau, e pērā katoa tōna aroʻa tūmanotini i tōna iti tangata. Ka pure tātou nō te metua tāne, Ernest Takeremarama Nichols. E tokorua ʻakaperekere o tō tātou ariki vaʻine, koia a Eita Rongomatāne Ariki. Tei mātau ia tātou i te ava ē, ko Kuini. Metua e ora nei, tiratira atu ei te tamariki. Ka pure tātou nō ngā tamariki a tō tātou ariki vaʻine, Niki e Maeu. Ka pure tātou nō te matakeinanga, nō Ngāti Pāruarangi e te Kōpū Ariki. Kia ʻōronga mai te Atua i te ʻakapūmaʻana ki te matakeinanga. Kia ʻakakākau ia rātou ki te au nui ngāngāere o te mana kātoatoa i roto i teia tuātau tūmatetenga. mai reira aia, teia te mea mānea, the title land belongs to the king only, to the queen only. Nobody. Kāre i te matakeinanga, kāre i te kōpū ariki. Māri rā, whoever takes the office of Rongomatāne owns the title land. ʻŌrongaʻia mai i reira te pori o Nuku ki te ʻāpananga Katorika, kia ʻāpī a John Anacleto Fort i te reo Papaʻā. I te reira taime kua marika te ariki, te atua rāvea i tā Anacleto i rave, kua ʻōronga i reira i teia ʻenua. Inārā, i te 1909 mai e tae atu ki te 2003, noātu ē teia ʻenua ē tei roto i te rima o te Katorika, tei raro rā ia teia i te ʻakatereʻanga a Rongomatāne Ariki for 94 years. Tae mai 2003. In 2003, kua ʻakamata te ʻakatū i tō mātou hall. Then, tae au i te ʻārāvei i te ariki vaine. Tō tātou ariki vaine, Rongomatāne. I te pati, ka ʻakaʻōu tākiri mātou i te hall. ʻĀre e manamanatā, ʻāre e manamanatā, inārā, kua kite au. I tērā marama rā April māua i ʻārāvei ei, 2003, runga māua i te pairere, rere māua ki Rarotonga, i te court. E i teia rā, e ʻaraara atu nei au for 9 years, since i ʻakamanaʻia ai, for 9 years, o 2003 right up to now, it's our free land. E te ʻāpananga Katorika. E kukumi ana au i te kukumiʻanga meitaki, kua oti taku oroʻanga i teia ao. Kia rere au i te ʻakatupu, i te anoano o taku Atu. Taku tokorua tauaʻanga, taku ʻānau tō kōtou metua. ʻAkonoʻia ake kōtou, e te rangi tātou. ʻAkaʻaka tō mātou ngākau i teia rā. Tā ʻoe te ʻākonoʻanga i rave nō tō tātou ariki vaine. Tēnā tāna i ʻōronga atu. Kia tukua rā te au, e kia pataroa te au o te ʻevangelia. Noātu ē te ʻevangelia, kia pataroa te tupuʻanga o te au i runga i tō tātou ʻenua. Me te mea nunui o teia rautau tāʻau i ʻōronga mai i tō tātou tūmatetenga, i tō tātou māmā ariki vaine. Te ariki vaine o tō tātou kupu atu. ʻĀmene. Te meamea o tō tātou matakeinanga. Ariki vaine maku. Kāre nō mātou nō Ngāti Pāruarangi. Nō tātou kātoatoa. Tēnā tāna ua meitaki i rūrū. Kia tupu te reira ua. Taki 60, taki 90, taki 100. E kia pataroa te reira ua ʻevangelia tāna i tuku nō runga i teia ʻenua. Meitaki rā nunui māmā Eita. Meitaki rā nunui Father. What's this? Closest other in the room. She is the first one smile and wave her hand. And for that, I can see Mama Queenie is very down to earth, very simple and humble. Yes, she's smiling up there. She never told me that she was the one who helped to solve the problem of the grounds of Atiu Church. We also want to offer this song to their Queen of Hearts. Kia akameitakiia koe e tā tāua ākonanga Katorika, tāua akangāteiteianga, tāua akararangianga i tō tāua ariki vaine. Kia akameitakiia koe mei roto atu i Ngāti Pāruarangi. Tuku mai rā koe tō tāua ariki vaine. Kia aere tāua ki runga i te paepae. Ei reira tāua ka operepere iāia e tae ua atu ki te roanga o teia pō. Kua tāʻopenga atu ʻoki te au rare o te reira haʻihaʻi i te ʻakaʻokiʻia atuʻanga te kōpapa o Rongomatāne ki runga rāi i tōna marae, Te Āpiripiri. Kua ʻakangaroʻia atu ʻoki ʻaia ki reira i te reira pō. Taiapo! Te uri rangatira! Te unga mā te pōtiki a Ngāti Pāruarangi e tiaki atu nei i tōʻou ʻoki maiʻanga ki a mātou. Ora mai! Ora mai! Ora mai! Tēnā koe nei, e tomo koutou nā te ngūtupa o Iti. Koe ʻāraia, ka ʻinangaro rā tātou i te E te ʻŌmeka, Moria ia atu nei, māruarua atu e te auro, e tāku puku atu. Ko koe, ko koe, Enuamanu. Kāre e nui te araara, tērā ua te tuoro atu nei au iā tātou kātoatoa, ʻaria mai, oro mai, ʻūrau mai ki tō tātou ngutuʻare, ʻūrau mai ki runga i tō tātou marae, Te Āpiripiri. Aoraki au te ʻāpai mai i te tai ua ʻāku manako ka ʻāpai mai ei ʻakamaʻaraʻanga nō tātou i tō tātou ariki vaine. Tōku manako pā, mataʻiti 2011, i roto i te marama ko Feperuare. ʻAere atu tō tātou ariki vaine ki Rimatara. Mei Rimatara, ʻakaʻoki mai rātou i te 27 kūkura. Tei ʻakina nei tātou i teia kura i konei. Mei teia tuātau mai ē, teia tuātau, kua taea tētai 300 kura i runga ia Enuamanu. Te tumu i ʻakakite au i teia kia tātou kātoatoa. Me kite kōtou i te kura, e ʻakamānanga tērā nā tātou i tō tātou ariki vaine. And from that time, all of our families have been best friends. Now, Mama Mere was from my mother's side, Ngāti Marama, Rarotonga. So ever since then, they've been best friends, and the families are still best friends. Papa Ron's gone, Papa Tatupu's gone, Auntie Mere's gone, only my mum's left in Rarotonga, 87. So there's a lot of love between those three families. They're still here today. So when Maiu contacted me to say that Ada was in hospital, I thought I'll be the first there. I went straight there. But Nono was already there. Api'i the nurse, Pati Ariki was already there. The hospital was already full. Everybody was working very hard to do the best. ʻĀre ʻoki te nui tā rātou moni ʻoki tā rātou top up. Tā rātou text ʻaoniu te au tuātau kātoatoa, tā rātou wifi ʻaoniu. Mānga nui te au taeake, mei tei ʻakakite i mua. Mānga nui. Ko teia metua vaine rā, ko rātou tei noʻo. Pērā katoa tō ariki, e tino mana ariki. Tō tātou bishop, tōna ngā teitei, te kauana o te ariki vaine, tōna tokorua. Ko rātou te au rā kātoatoa. Nō reira kia ʻakameitaki ʻia te Atua, ʻapai mai au kia kite kōtou i te matakeinanga. Ia rātou tei noʻo ki te pae tō tātou metua vaine. Mei te taime i tae ei, tae ua atu ki tōna ʻakangaroiʻanga. ʻAriki mai te reo ʻakapūmānā, mei roto atu ia rātou te A team, Ada's team. Kia kōtou te kōpū ariki, e te matakeinanga kātoatoa. ʻOiti ʻāre ʻoki koe nōku, e piri ki taku puku atu nei. ʻAere rā maʻara mai koe iāku, ʻOiti ʻāre nō tōku ngākau nei. Pōpongi Pōtoru, tangi mai nei taku phone. E taku tungāne, kua mate tō tuaʻane ia Tim ki Rarotonga. ʻĀre tārōrō, ʻāre ʻapiʻapi te ngākau. Ringi taʻi te maniaka. ʻĀre online, ʻakatau tētaʻi seat nō Ankara, tēnei Ankara ki a Tim. A te Atua aratakiʻanga, ʻāre i tarevakea ana. Nō reira, te pati nei B team, ka ʻīmene rā mātou mei te A team rā. B team, mai. ʻAere mai, B team. Pastor, te B team. Sorry, te busy mai ra B team mā. Te ʻāmani mai ra i te ʻare pūʻākapa o Rongomatāne. I kore te ʻare pūʻākapa. Sorry, te reira B team mā e rere mai. Ia koe i runga i te taʻanga tino mana tōku taeake teia. I te tuātau mē ʻangaʻanga tātou ui ariki, ka ringi mai ʻaia kiāku, Auntie, eaʻa tō tātou pona? Ka kite mai au. Tuia mai rā tētaʻi pona nō tāua. Kua kite ʻoki ʻaia tā māua tamāʻine, tāna ʻangaʻanga ʻoki tērā e tui kākau. Ka kite ua au i reira kia Violet, ringi mai ra tōʻou auntie, tētaʻi pona nōna. ʻĀre ʻaia i kite i te tui i tōna pona, tuia mai. Kua oti te tui. Ringi ʻakaʻou mai ʻaia, Auntie, māʻani ʻakaʻou mai koe i tētaʻi kākau, nō te mea nō tā mātou opening-ʻanga o te House of Ariki i teia tuātau. Ka kite kōtou i tētaʻi tūtū ōna, tōna pona tapa, kua ʻakamānea ʻaia ki te pūʻere tiare. Nā tāku ʻānau te reira i māʻani nōna. It would be remiss of me to go back to Rarotonga i te rave te au ʻangaʻanga a te Konisala Vaʻine Tini, kāre au e ʻakameitaki iā koe Enuamanu. Ko kōtou tei ʻakatika tō kōtou ariki vaʻine kia riro ʻaia ei pāterona nō mātou i te raveʻanga te au ʻangaʻanga o te ʻiti vaʻine o te Basileia i Rarotonga, i te pā ʻenua i taʻi mai iā tātou i te au ʻenua mamao. Kua ʻakaruke au e ʻā reta inanaʻi, tā kōtou tuʻanga, that describes our beloved Kuini Ada Rongomatane. The first letter is L for love. She was loved by everyone. She was cherished by everyone. Oh, she was obedient to her seat for over 40 years, Pastor Buddy. And she's very dutiful. And that's why former speakers acknowledge that. E is for elegance. She stood tall, dressed well, spoke well. The ideal wife, the ideal mother, and to me, the ideal auntie. I oti ei te mataora atiu nei, e rua paʻa uiki tō mātou ʻangaʻangaʻanga, pōpongi, ʻakamata. Karanga au e mei te ora 5 i te pōpongi. ʻAkamata, ʻaere 6 i te pō, ʻakamutu. ʻOki te ʻanga paʻi moe. Tā mātou ʻangaʻanga te ʻaereʻanga mātou e oti tō tātou aranui i te reira tuātau. Te tuatua rā ana tō tātou aranui. E rua mataʻiti i muri ake, ka ʻoki mai second coat, inā rā, kāre te reira i tupu mai. Kāre au i roto i te komoni, kāre au i kite i reira e aʻa te manamanatā i tupu. But i roto rā i tōku noʻoʻanga i konei, i runga i konei, noʻo ana au ki roto i tērā ʻare, i tērā tuāki, ko teia te metua vaʻine e kave ake nei i tētaʻi mānga iāku i te reira tuātau, i te ʻāngai iā mātou tūrua i te pō. Me oti mai tā mātou ʻangaʻanga te paʻi ra, kai tēnā kōtou, kai nō te tuātau, mua ake ka moe, me kore ra, me matepongi kōtou, tērā mai te mānga. Nō reira e Enuamanu, metua vaʻine teia kua ʻārikiriki te manuʻiri i runga i tō tātou ʻenua.